Le jeune guerrier hocha la tête et partit d'un pas chancelant. En balayant du regard la clairière, il constata que les guerriers de chaque clan se rassemblaient autour de leur guérisseur. Il n'y avait plus un, mais 4 groupes. Le clan du lion n'était plus. Il fut d'abord incapable de repérer tempête de sable et une vague de panique s'empara de lui. Il ne supporterait pas de la perdre. Puis il la vit s'avancer vers lui en trébuchant. La fourrure de son flanc s'était amalgamée sous le sang séché, mais Étoile de Feu constata que ses blessures n'étaient pas graves. Que le clan des étoiles soit loué, soupira-t-il. Il la rejoignit en deux bonds, les yeux verts de la guerrière reflétaient son soulagement. Nous avons réussi, murmura-t-elle, nous avons chassé le clan du sang. Étoile de Feu se sentit soudain étourdie, comme si les 4 chaînes tournoyaient autour de lui. Laisse-moi t'aider, intima Tempête de Sable, en la soutenant de son épaule. Tu as perdu beaucoup de sang, viens, on va voir Museau cendré. Le rouquin tituba tout le long du chemin, savourant l'odeur de Tempête de Sable, réconforté par la douceur de sa fourrure. Lorsqu'ils eurent rejoint les guérisseuses, il s'effondra au sol, se demandant s'il allait perdre une autre vie. Puis il s'aperçut qu'il entendait toujours le bruit alentour et sa douleur s'intensifiait au lieu de diminuer. Ce nuage de bruyère appliqua des toiles d'araignée sur ses blessures les plus profondes. Il va bien, demanda Plume Grise. Et allez, Étoile de Feu, tu ne peux pas abandonner maintenant? Mais non, je suis fatiguée, c'est tout. Ne t'inquiète pas, tu as encore quelques lunes devant toi avant de devenir chef. Étoile de Feu l'appela Tempête de Sable. D'autres chats arrivent. Le jeune chef s'assit. Un groupe de guerriers du clan de la rivière, Étoile de Léopard à sa tête, se dirigeait vers lui. Le chef du clan de la rivière s'inclina devant Étoile de Feu. Des traces de griffures striaient son plage, mais ses yeux étaient clairs et sa queue dressée bien haut. Félicitations, Étoile de Feu, miaula-t-elle. On m'a dit que tu avais tué Fléau. Tout le monde s'est bien battu, répondit-il. Nous n'aurions pas gagné sans unir les 4 clans. Tu as raison, mais il nous faut maintenant nous séparer. Je vais reconduire mon clan à notre camp. Nous devons nous occuper des blessés et pleurer nos morts. Le clan de l'ombre, s'inquiétit-il. Il doit retourner chez lui, déclara-t-elle d'un ton ferme. J'ai un nouveau lieutenant et suffisamment de guerriers pour défendre notre territoire si le clan de l'ombre ne respecte pas nos frontières. Qui est ton nouveau lieutenant, voulait-il savoir, curieux. Pote de Brume, miaula-t-elle les yeux brillants. Sous ses yeux ébahis, Pote de Brume sortit soudain du groupe de guerriers du clan, suivi de nuages de plumes et de nuages d'orage. Je vais suivre Étoile du Léopard, expliqua la guerrière en fixant Étoile de Feu avec le regard bleu glacé de sa mère. Je te serai éternellement reconnaissante pour ce que tu as fait, néanmoins mon cœur va au clan de la rivière. Le rouquin inquiéta. Il ne s'était jamais entendu à ce qu'elle oublie complètement son clan natal. Mais en tant que lieutenant, après ce qui est arrivé à Plage de Silex, les yeux de Pote de Brume s'emplirent de tristesse. Pour autant, sa détermination ne faiblit pas. Étoile du Léopard me l'avait proposé avant la bataille, expliqua-t-elle. Je lui ai répondu que j'y réfléchirais. Maintenant, je sais que je dois le faire à la mémoire de Pelage de Silex et pour le bien du clan. Étoile de Feu inclina la tête, respectueux de la dure décision qu'elle avait prise. Que le clan des étoiles t'accompagne, lança-t-il, et puis l'amitié qui te lie au clan du tonnerre durera à jamais. Le regard hésitant des 2 jeunes guerriers près de Pote de Brume passait Étoile de Feu à Étoile du Léopard. Nous partons aussi, déclara un nuage d'orage. Le clan de la rivière a perdu beaucoup de combattants. Il a besoin de nous. Nuage de Plume s'avança près de Plume Grise et pressa son museau contre le sien. Tu viendras nous voir, pas vrai demanda-t-elle. J'espère bien, soupira-t-il, la voix rauque, peiné de voir repartir ses enfants. Faites de votre mieux, je veux être fier de vous. Il faudra être digne de votre père, ajouta Étoile de Feu. Il est le nouveau lieutenant du clan du tonnerre. Les 2 apprentis se pressèrent contre leur père, enroulant leur queue autour de la sienne. Étoile du Léopard leur accorda un instant de répit avant de donner le signal du départ. Les jeunes chats la suivirent, puis le clan de la rivière disparut dans les buissons. Étoile de Feu avisa ensuite les guerriers du clan de l'ombre, qui se tenaient non loin de là. Nuage épineux se trouvait parmi eux, il parlait à sa sœur, le rouquin s'efforça de se lever et claudiqua jusqu'à eux. Patte Noire vint à sa rencontre. Étoile de Feu, le salua le lieutenant des clans de l'ombre. Finalement, nous l'avons gagnée, cette guerre. En effet. Que vas-tu faire maintenant? Ramener mon clan à la maison et préparer mon voyage jusqu'aux Hautes-Pierres. Je suis leur nouveau chef. Nous avons beaucoup à faire pour nous remettre de tous ces événements, mais la vie de la forêt finira par reprendre son cours. Je te verrai donc à la prochaine assemblée, et tu ferais mieux d'apprendre des erreurs de tes prédécesseurs. J'ai vu ce que tu as fait à Plage de Silex, près de la colline Macabre. Une ombre traversa le regard de Patte Noire, mais elle ne répondit pas. D'un mouvement de la queue, il fit signe à Nuage épineux, qui frotta brièvement son museau contre le flanc de sa sœur, avant de se faufiler entre les guerriers du clan de l'ombre pour rejoindre son mentor. Patte Noire rassembla son clan et l'entraîna hors de la clairière. Rhume des Foix ferma la marche, en coulant un dernier regard vers Étoile de Feu. Le rouquin espérait que le guérisseur aurait plus de chance avec son nouveau chef, après tout ce qu'il avait enduré auprès d'Étoile Noire et d'Étoile du Tigre.
Toile de Feu retourna vers son propre clan et se retrouva nez à nez avec Gerboise et Nuage de Jet. Pâte Noire ne m'inspire pas confiance, murmura Nuage de Jet, en regardant le dernier guerrier du clan de l'ombre disparaître dans les buissons. C'est un fauteur de troubles. Je sais, répondit Toile de Feu, ne t'inquiète pas. Le clan de Tonnerre sera prêt s'il tente quoi que ce soit. Au moins maintenant que Fléau mort, les chats du territoire des bipèdes auront une chance de vivre en paix, déclara Gerboise. Leur existence sera plus facile. Tu comptes y retourner voulut savoir le rouquin. Jamais de la vie, s'exclama le solitaire la queue haute. Nous rentrons directement à la maison. Mais c'est un plaisir de se battre pour le clan du Tonnerre, ajouta Nuage de Jet. Le clan du Tonnerre vous en sera toujours reconnaissant, le rassura Toile de Feu avec chaleur. Vous êtes libre d'aller et venir sur notre territoire. Et toi, n'oublie pas de nous rendre visite chaque fois que tu iras vers les hautes pierres, lança Gerboise en partant. On te trouvera bien une souris ou deux. Maintenant que le clan de l'ombre et de la rivière étaient partis, Étoile de Feu voulait prendre des nouvelles du clan du vent avant de rassembler ses propres guerriers pour le départ. Un petit groupe de chats du clan du vent s'était formé autour d'écorces de chêne, leurs guérisseurs, mais bien moins important que ce à quoi ils s'attendaient. Toile Filante lui-même restait introuvable. Un frisson de terreur parcourait la fourrure de Toile de Feu. Puis il vit le chef du clan du vent émerger du buisson de l'autre côté de la clairière. Griffe de Pierre et Belle de Jour le suivaient de près, ainsi que 2 apprentis. Les 5 félins semblaient hors d'haleine, comme s'ils venaient de courir. Toile de Feu bondit vers eux, s'attendant à voir une horde ennemie surgir des buissons à la retrousse. « Que se passe-t-il » demanda-t-il. « Le clan du sang vous poursuit ?» Toile Filante émit un ronronnement amusé. « Non, Étoile de Feu, c'est nous qui les avons talonnés jusqu'au chemin du tonnerre, ils ne sont pas prêts de revenir. » Bien, fit Toile de Feu rassuré. Il distingua une lueur de satisfaction dans les yeux de Belle des Jours et comprit qu'elle avait vengé la mort de Nuage d'Agent. Prenant une grande inspiration, Étoile de Feu s'inclina devant Étoile Filante et déclara. « Nous n'avons plus besoin du clan du lion, il y a de nouveau 4 clans dans la forêt. » Les vétérans comprirent ce que cela signifiait. Ils n'étaient plus alliés mais rivaux, et seule la prochaine assemblée leur permettrait de se retrouver en toute amitié. « Nous vous devons notre liberté, miaula la chef du clan du vent. » Il s'inclina à son tour et rejoignit ses guerriers à l'autre bout de la clairière. Une fois seul, Toile de Feu se força de grimper jusqu'au sommet des grands rochers. L'odeur du sang montait jusqu'à lui, mais de son point de vue, il pouvait contempler la forêt. Il s'autorisa enfin à penser que la garde serait bientôt plus qu'un lointain souvenir. Il imaginait les esprits des clans des étoiles tout autour de lui, partageant l'autorité sur son clan. Il l'accompagnerait dans les moindres de ses actes jusqu'à ce qu'il abandonne ses dernières vies pour aller les rejoindre. « Merci, clan des étoiles, murmura-t-il. Merci d'être resté avec nous, vous le 5e clan de la forêt. Comment ai-je pu penser un seul instant que je livrerais cette bataille tout seul? » Il sentit soudain une odeur familière lui chatouiller les narines, ainsi que la douceur du plat de petite feuille contre le sien. Son souffle chaud lui caressa l'oreille. « Tu n'es jamais seul, Étoile de Feu, ton clan survivra, et je veillerai sur toi pour toujours. » L'espace d'un instant, son chagrin se raviva, comme si sa chère guérisseuse n'était pas morte de nombreuses lunes auparavant, mais au cours du combat. Puis ses oreilles frémirent au crissement des griffes sur le rocher. Tandis que l'odeur de petite feuille s'évanouissait, il vit Plume Grise et Tempête d'eau sable grimper jusqu'à lui, suivi de nuages épineux. La guerrière se frotta contre lui. « Étoile bleue avait vu juste, chuchota-t-elle. Le feu a bien sauvé le clan. Et nous sommes de nouveau 4 clans, ajouta Plume Grise, comme il se doit. Non, nous sommes 5 clans, pensa Étoile de Feu. Ses yeux balayèrent la clairière en contrebas, et les arbres qui s'étendaient aussi loin que son regard portait, tandis que ses sens trouvaient les bruits et les parfums de sa forêt. Un millier de murmures secrets lui soufflaient que la saison des feuilles nouvelles s'éveillait sous la terre froide, encourageant les jeunes pousses à sortir du sol et les gibiers à quitter le long sommeil de la mauvaise saison. Soudain, la lumière du levant perça entre les arbres et inonda la clairière de ses chauds rayons. Jamais Étoile de Feu n'avait vu aube aussi radieuse. Prologue. La nuit régnait sur la forêt. La lune demeurait invisible, mais les étoiles scintillantes de la toison argentée nimbaient les arbres de leur froide lueur. Au fond d'une combe rocailleuse, un étang reflétait le ciel. L'air était chargé de lourds parfums, annonçant la fin de la saison des feuilles vertes. Le vent soupira à travers les arbres, faisant onduler la surface de l'étang. Au sommet de la combe, les frondes des fougères s'écartèrent pour laisser passer une chatte à la fourrure gris-bleu. Gracieusement, elle sauta de rocher en rocher jusqu'au bord de l'eau. Assise sur une pierre plate qui surplombait l'étang, elle regarda alentour. Comme s'ils avaient attendu ce signal, d'autres chats arrivèrent de toutes parts pour se faufiler dans la combe. Les uns après les autres, ils prirent place au bord de l'eau et la combe fut bientôt envahie de silhouettes penchées sur l'étang. La chatte gris-bleu se leva. « L'ère d'une nouvelle prophétie est venue, miaula-t-elle. Les étoiles ont prédit l'avènement d'un âge sombre où rien ne sera plus comme avant. » Sur la rive opposée, un chat à la robe fauve hocha la tête. « Je l'ai vu, moi aussi. Une période de doute et de grands défis se profile à l'horizon.
Les ténèbres, l'air, l'eau et le ciel s'uniront et feront trembler la forêt pour suivre leur chute. Le présent, le passé, tout sera oublié. Un orage sans précédent va s'abattre sur la forêt, lança une autre voix. Le mot orage fut repris et répété d'un chat à l'autre. Une rumeur pareille à un grondement de tonnerre s'éleva des rangs de l'assistance. Lorsque le silence revint, un chat noir aux plages lustrées s'exprima. Rien ne peut-il donc empêcher ce malheur? Pas même le courage et la détermination du plus grand des guerriers. Cette tâche sombre adviendra, répondit la chatte gris-bleu. Mais si les membres des clans l'affrontent comme des vrais guerriers, ils ont une chance de survivre. Elle leva la tête et son regard lumineux parcourut l'assemblée. Vous avez conscience de ce qui doit arriver, et vous savez ce qui doit être fait. 4 chats seront choisis pour porter le destin de leur clan sur leurs épaules. Êtes-vous prêts à les désigner devant le clan des étoiles réunies? À ces mots, la surface de l'étang frémit malgré l'absence des vents, puis redevint lisse. Le chat à la robe fauve se mit debout, sous la lumière des étoiles. Le plat de ses épaules devenait argenté. Je vais commencer, miaula-t-il, avant de lancer un regard en coin vers un matou à la fourrure claire et tigrée. Étoile balafrée, ai-je la permission de parler au nom du clan de la rivière? Comme l'autre acquis et celle poursuivit. Alors je vous invite à tous contempler mon chevaux et à l'approuver. Immobile, le félin plongea son regard dans l'étang. Une forme grise et floue apparut à sa surface, et tous les autres chats tendirent le coup pour l'examiner. Celle-là, murmura la chatte gris-bleu, les yeux rivés sur l'étang. Tu en es sûr, Kertchen? Le chat à la robe fauve agita le bout de sa queue. Je pensais qu'un tel choix te ferait plaisir, étoile bleue, répondit-il, l'air amusé. Ne penses-tu pas qu'elle a eu un excellent mentor? Un excellent mentor, en effet, répéta-t-elle, le poil hérissé. Le reste des clans des étoiles approuve-t-il ses choix? Un murmure favorable s'éleva de l'assemblée. La forme grise se brouilla puis s'évanouit. Le chat noir se leva à son tour pour gagner le bord de l'étang. Voici mon choix, annonça-t-il. Que le clan te contemple et l'approuve. Cette fois-ci, une silhouette dorée aux épaules puissantes apparut dans l'eau. Étoile bleue contempla un instant cette image et déclara. Elle est forte et courageuse. Étoile noire, t'es sûr qu'elle est loyale, lança un autre chat. Le chat noir tourna la tête brusquement, ses griffes plantées dans le sol. L'accuses-tu de déloyauté, feula-t-il? Ma question n'est pas absurde, rétorqua l'autre. Elle n'est pas née dans le clan de l'ombre, n'est-ce pas? Raison de plus pour leur choisir, alors intervint Étoile bleue d'un ton posé. Si les clans peuvent agir ensemble maintenant, ils courent à leur perte. La présence de ces chats qui ont une patte dans des clans différents est peut-être nécessaire pour que tous comprennent l'urgence de s'unir. Elle marqua une personne souleva d'objection. Clan des étoiles approuve-t-il ce choix? Certains hésitèrent, mais bientôt des petits miaulements affirmatifs s'élevèrent de l'assistance. La surface de l'étang se rida, un instant avant de revenir lisse. L'image de la chatte dorée avait disparu. Un félin noir à la patte tordue s'approcha de l'eau en claudiquant. À mon tour, pensa-t-il, croissa. Voici mon choix, que le clan le contemple et l'approuve. Il fut difficile de distinguer la forme apparue dans l'eau, assombrie par la voûte nocturne. Les chats l'observèrent un moment avant de prononcer. Quoi, fils de le chat à la robe fauve, c'est un apprenti? J'en ai bien conscience, merci, Kertchen, répliqua le matou noir d'un ton sec. Pas de folle, tu ne veux pas envoyer un novice affronter un tel danger, lança un autre chat depuis le dernier rang. Il n'est peut-être qu'un apprenti, mais son courage et son adresse n'ont rien à envier à ceux des plus grands guerriers. Un jour, il fera, j'en suis sûr, un noble chef pour le clan du vent. Nous n'y sommes pas, fit remarquer Étoile bleue, et les qualités d'un meneur ne sont pas nécessairement celles dont les clans ont besoin pour le moment. Souhaites-tu changer d'avis? La queue de porte-folle s'agita furieusement et sa fourrure s'ébouriffa, tandis qu'il lançait un regard mauvais à Étoile bleue. J'ai fait mon choix, je ne reviendrai pas dessus, insista-t-il. Oses-tu? Quelqu'un ose-t-il prétendre qu'il n'est pas digne de cette mission? Qu'en dites-vous? Demanda-t-elle en balayant des yeux le cercle. Le clan des étoiles approuve-t-il? Rappelez-vous que tous les clans seront perdus si l'un de nos élus échoue. Les membres de l'assemblée se consultèrent par petits groupes, jetant des regards hésitants vers la silhouette sur l'eau et le félin qu'il avait choisi. Pas de folle soutint leur regard, les yeux furieux et la fourrure toujours ébouriffée. Il était prêt à en découdre. Peu à peu, les murmures s'estompèrent. Étoile bleue répéta sa question. Le clan des étoiles approuve-t-il? Les félins finirent par donner leur accord, mais presque à contre-cœur. Certains préférèrent garder le silence. Pas de folle émit un feulement contrarié avant de retourner à sa place, clopin-clopin. Lorsque l'heure devint claire, Kertchen prit la parole. Tu n'as toujours pas fait ton choix pour le clan du tonnerre, Étoile bleue. C'est vrai, mais je suis maintenant prête. Le voici, que le clan le contemple et l'approuve. Elle regarda avec fierté l'image d'un guerrier tacheté apparaître dans les profondeurs de l'étang. Kertchen observa la silhouette, la gueule entrouverte, ria intérieurement. Lui, fit-il, Étoile bleue, tu ne cesseras jamais de m'étonner. Et pourquoi donc? S'inquiétait-elle, piquée au vif. C'est un noble guerrier. C'est une des épreuves que cette prophétie lui réservera.
Ai-je prétendu le contraire s'exclama Cœur de Chêne, les oreilles frémissantes. Sans le quitter des yeux, Étoile Bleue demanda aux autres. Les clans approuvent-ils? Lorsque les guerriers étoiles exprimèrent leur accord d'une voix forte, Étoile Bleue adressa un battement de queue méprisant l'attention de Cœur de Chêne puis se détourna. Chats des clans des étoiles, déclara-t-elle, en haussant le ton, vous avez choisi vos élus. Il leur faudra bientôt partir pour affronter le terrible orage qui s'abattra sur la forêt. Retrouvez votre clan et assurez-vous que chaque félin est prêt. Elle s'interrompit, les yeux brillants d'une lueur farouche. Nous pouvons choisir un guerrier pour sauver chaque clan, mais nous ne pouvons rien faire de plus. Que les esprits jadis accompagnent ces élus, ou que les étoiles guident leurs pas.